Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion. Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a pagkaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Iya a taga-Cagayan. Ngem sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, kayatmi manen nga ipakaammo, gagayyem, nga agmaymaysa laeng ti YouTube channel tayo. Ti laeng Ferds Caballero YouTube channel. Dagiti dadduma a channel nga agap-upload iti daytoy a drama ket bogus, kakabsat. Isuda dagitay mananggundaway nga agirere-upload kadagiti drama tayo a no intay kontaken wenno kasarita ket kaguradatayo pay, kakabsat. Imbes koma a makisaritada laengen iti naimbag tapno maawatantayo met ida. Saan, ta datayo pay ti pabainanda. Saantayo a suportaran dagiti kakasta a kita ti mananggundaway, kakabsat. Maysa pay a kiddawmi ti inkay panangsuporta iti Ferds Caballero Facebook page, kakabsat. I-follow ken i-share yo koma met laeng ti Ferds Caballero Facebook page tapno kanayonkayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Makablaawan da Fidel Phoenix, Ambit ken Mariabel Phoenix ti Isabel Sur, from Diana Phoenix ti Singapore. Shout out pay kada Amang Jaime ken Inang Maria Ramos, Johnny, Ambit, Geoffrey Ramos, Elmo ken Gina Marantan, Rita, Immang, Jenny, Joseph, Erich Santang, JR, Christine, CJ, Clexi, kasta met da Joshua Junior ken Jerome, from Margie Ramos Cornejo. Shout out pay kada Jasmine Rivera, Lynn Tolosa, Benimar Rapacon, Cristel Telan, ken Kuse Maliaga Alamo, kasta met ni Melanie Lapitan. Ukumen ken Biason family from Lilibeth Ukumen. Soriano family ti Orion, Alannay, Lasam, Cagayan. Primero family ti First Camiling, Tarlac from Jesus Adriel Primero. Christopher, Edison, Chloe, ken Christina Jonio ti Calsib, Aguilar, Pangasinan from Edgar Jonio. Magnus ken Yashika, happy graduation, Charity Antolin from Cheryl Ortiguez. Manang Carlota Corpin from Vanessa Sion. Makablaawan pay da Gani Matusalem, Kimberly, Lady Len, ken Jenny Lynn a kaduak ditoy Dubai from Nelia Limon. Amin a taga Duras, Baoas, Raniag, Santa Lucia 1, Ilocos Sur. Nangruna ti Toblera, Menosaba, ken Palacol family, ken amin a barangay officials ditoy lugarmi a Baoas, Santa Lucia, from Ansel Van Palacol. Lasam, Periol, ken Suyat family ti Basca, Aringay, La Union, from Jomilin Lasam. Columbano, Tagarian, Banan, Reyes family, Apel ken Raquel Columbano, Mark Anthony, Venus, Jason Columbano, Mary Ann Bautista, kasta met da Zian Emil ti Barangay Turayong, Kawayan, Isabela. Kasta met da Boss Rasvan, Madam Raloka Estefanesco ti Timisocra, Romania, from Rafi Junior Columbano. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Iya. Dear Manang Emmy, umuna iti amin, kayatkayo man pay a kablaawan iti naimbag nga aldaw. Nakapagsuratak met manang, ta adda met padasko a kayatko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, ket namnamaek a makaibati daytoy iti adal. Ilingadnak laengen manang iti nagan nga Iya, tuboak iti probinsia ti Cagayan. Maysaak a caregiver. Ket gapu iti dayta a trabahok, nakagtengak iti siudad ti Saleng a nagtrabaho. Ni Nanang ti kabbalayko iti lugarmi. Ngem tunggal addaak iti sabali a lugar gapu iti trabahok, mapan pay laeng agnaed ni Nanang iti ayan ti kabsatko a kaarrubami met laeng. Narigat ti agbalin a caregiver, ngem an-anusak, gapu ta arapaapko ti agtrabaho idiay ballasiw taaw no naan-anayton ti experience-ko. Rugiak man ngarud manang ti agsalaysay idi kaserserrekko iti damo a pagtrabahoak kas maysa a caregiver. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Dakayo gayam dagiti agbalin a caregiver ni Papa? Wen, sir. Good. Talagado ti innalak. Ta ammok a saan a kabaelan ti agmaymaysa laeng ni Papa. Dika agdanag, sir. Dakamin ti makaammo ken ni Papayo. Taripatuenmi a naimbag. Asino kadakayo ti first time nga ag-caregiver? Siak, sir. Ngem, dika agdanag, sir. Ta siak, sumagmamano met ti nagtrabahoak. Isu nga addan experience-ko. Siakon ti makaammo ken ni Iya. Okay. Nasayaat ngarud no kasta. Actually, ti laeng babaonenmi ken ti driver ti kaduayo ditoy. Mabalinkayo nga agawid, ngem saankayo koma nga aggiddan. Tapno adda a kanayon ti mabati ditoy a kadua ni Papa. Wen, sir. Maawatanmi. Nasken ngamin nga agsubliak met laeng idiay Davao. Ta adda idiay ti trabahok, kasta met ti pamiliak. Awan ti mabati ditoy a kadua ni Papa. Isu nga innalakayo a caregiver-na. Dikay agdanag ta sueldoankayo iti husto. Wen, sir. Thank you, sir. Sinokayo? Good morning, sir. Siak ni Iya. Siak met ni John, sir. Dakami ti caregiver-yo. Caregiver? Wen, sir. Dakami ti makaduayo nga inaldaw. Tulongandakayo. Ayan ti anakko? Ni Sir Clarence, sir? Wen, ni Clarence. Adda biit inasikasona, sir. Ngem dikay agdanag, ta madamdama laeng, addanton ditoy. Oh, kanayon a makumikom daydiay nga anakko. Iya, ti nasayaat, panawankayo pay ditoy, ha? Ta kasaritak laeng ti babaonenda. O, sige, siakon ti makaammo ditoy. Mapanka lattan. Naimbag man ta kinayatmo ti nagtrabaho kas caregiver. Ayan ti pamiliam? Adda kadin asawam? Awan pay, sir. Adda ni nanangko idiay Cagayan. Taga idiay kami ngamin. Medyo nasulinek ti lugarmi idiay, sir. Isu a nagtrabahoka ditoy Baguio nga uray adayo iti lugaryo? Wen, sir. Kasapulan, tapno adda pagbiag. Ammom, idi pimmusay ti asawak, ken adda metten ti kakaisuna nga anakmi idiay Davao. Agmaymaysaakon ditoy. Kunak idi no kabaelak ti agmaymaysa. Ngem kabayatan a lumaklakayak, dita nariknak a narigat met gayam. Sir? Ti kinaulimek ti aglawlaw ti balay ket mangipalagip nga awan ti umay sumarungkar wenno agawid ditoy. Nangruna no ti tagiuraymo nga anak ket manmanon a sumarungkar. Ngem sigurado nga adda rason no apay a saan a sumarsarungkar. Saan kadi, sir? Amintayo ket adda rasonna no apay. Ngem ti kinaliday, awan ti bigbigenna a rason. Dayta ti agdadata a kinapudno. Girl, nagsubli idiay Davao ni Sir Clarence. Wen ngarud, maasianak pay itay ken ni papana. Nadnadlaw a napalaus ti kinalidayna. Pinanawan manen ti anakna. Ay, ngem awan ti mabalin. Ta adda ket ngarud trabaho diay tao idiay Davao. Ken adda idiay ti family-na. Nagrigat gayam ti agmaymaysa, nangruna no baket ken lakayen ti tao. Awan maaramidan no ipaasikasodaka lattan iti sabali a tao. Isu ngarud nga adda dagiti kas kadatayo a caregiver, ta datayo ti mangasikaso kadakuada. Nangruna dagiti adda sakitna. Kas ken ni Sir Arnaldo. Ay, malagipko la ket ngarud ni Nanang a pinanawak iti lugarmi. Uray ngamin adda ti kabsatko idiay, siak latta ti kayatna, ta adda ket ngaruden pamilia ti kabsatko. Di awagam ni nanangmo. Likliklikak ngarud, ta nakarkaro a makariknaak iti liday no mangngegak ti timekna. Gapu ta nakarkaro a makaaw-awidka, kasta kadi? Wen ngarud, Jan. Isu nga ib-ibturak a saan nga awagan ti inak a nabati idiay lugarmi. Kumustakayo? Hello, anakko. Naimbag ta nakaawagka. Ni, apay a kasta ti timekyo, Nanang? Kasla agkakapsutkayo. Ay, awan aniamanna daytoy, anakko. Nabannogak la siguro. Nanang, diyo koma met ibagbaga nga okay kayo, nga uray no saan met. Anak, bumakbaketakon. Ket diak ammo no pagpatinggaan ti biagko. Nanang, saankayo nga agsao iti kasta. Addaak laeng ditoy. Ngem awanka iti dennak. Addaka dita Baguio. Adayoka ditoy lugartayo. Agawidak a no kasapulan. Ay, saanen, anakko. Kailala ti trabahom dita. Naragsakakon a nakangngeg iti timekmo. Kailiwkayo unayen, Nanang. Uray siak. Agannadka kanayon dita. Ken dimo ipalubos a bumaketka nga agmaymaysa. Masapul nga addanto met bukodmo a pamilia. Dumtengto latta dayta, Nanang. Ti importante ita ket dakayo. Isu nga annadanyo ti salun-atyo. Gapu iti makitkitak a kasasaad ni Sir Arnaldo a pagpapaayak kas caregiver, Manang Emmy, ad-adda metten a makariknaak iti liday ken makonkonsensiaak pay ketdin, ta gapu iti trabahok, masapul a panawak ni nanangko iti lugarmi. Pudno nga adda ti kabsatko a kaduana iti lugarmi, ngem ammok a saan a komportable ti inak gapu ta pamiliado metten ti kabsatko a pakipagnanaedanna no kasta nga addaak iti siudad ti Baguio nga agtrabtrabaho. Baketen ni nanangko, Manang, ket no sumken iti panunotko dayta, umapay daytay rikna a rumbeng koma a kanayonak nga adda iti dennana tapno maasikasok kabayatan ti isasalog ti pigsana. Ngem awan ti maaramidak, ta masapul met nga agtrabahoak tapno masuportarak ti amin a pagkasapulanmi nga agina, ta sisiak la ket ngaruden ti single kadakami nga agkakabsat. Dayta ti kanayon a paglidlidayak, Manang. Hoy, Iya. Okay ka lang? Wen. Ay, nabannogak laeng. Ammom, girl, dimon ilibak ti marikriknam. Mabasak ti diarmo, ania? Saanka a nabannog laeng. Adda makagapu no apay a kasta ti diarmo. Ammom, Jan, no maminsan, mabutbutengak. Ha? Apay met? Tunggal ngamin aldaw a sumangbay, madlaw a kumapkapsut a kumapkapsut ni Sir Arnaldo. Ay na, natural a ta lakay ket ngaruden, ken adda sakitna. Ngem, ammom diay rikna a kasla makitkitak ti bagik kenkuana. Ha? Kasano dayta? Diay agmaymaysa iti siledna. Awan ti sumarsarungkar. Ay na, saanto a mapasamak kenka dayta. Ta adda pay met ti inam, ken ti kabsatmo. Ay, dayta ngarud ket. Ni Nanang la unay ti pakaseknak. Saan a bale ti kabsatko ta adda pamiliana. Ti pagbutngak ken kanayon nga ikararagko a saan koma pay a mapasamak. Tay aawagak ni Nanang ket saanen a sumungsungbat. Ta gayam. Ha? Ay. Uy, dika man agsasao iti kasta. Dimo pampanunoten dayta. Awan ti dakes a mapasamak iti inam, girl. Mamatiak a kanayon a tarabayen ti namarsua ti inam, kabayatan ti kaawanmo iti dennana. Ket no maipapan met kenka, ay na, mamatiak a dinto mapasamak nga agmaymaysaka, girl. Ken maysa, ubingka pay met. Masiguradok nga addanto dumteng a lalaki a naitani para kenka, nga isu ti agbalin a katakunaynaymo iti tungpal biag. Iya. Adda kadi masapulyo, Sir Arnaldo? Agkapsutak, balasangko. Ha? Ti nasayaat. Agrelax kayo laeng, Sir Arnaldo. Dikay agdanag, ta addaak laeng ditoy sibayyo. Kasla marigatanak nga aganges. Ania? Jan! Awagam ti doktor ni Sir Arnaldo! Kartingam! Ha? O, sige, mabiit laeng. Sir, sir, addaak laeng ditoy, a. Dikay agdanag. Ken sigurado nga umay a dagus ti doktoryo. Panagkunam kadi, sumangpet ti anakko? Wen, sir. Sigurado dayta. Agul-ulbodka. Ammok a saan a sumangpet ti anakko. Sir, saankayo unay nga agsasao. Makapadakes kadakayo dayta. Nagtrabahoak agingga't kabaelak para iti pamiliak, para iti anakko. Ngem kastoy la gayam ti bagbanagak. Please, sir, diyo koma ay-ayen ti bagiyo. Addaak lattan iti daytoy a silid a kaduak ti maysa nga estranghero. Balasangko, no sibibiag pay ti nagannakmo, dimo koma ida baybay-an. Sir. Ikagumam ida nga ipaayat iti panawanmo. Sir, dikay koman agsao pay. Pangaasiyo. Jan! Kartingam! Awagam manen ti doktor ni Sir Arnaldo! Darasem! Sorry, Sir Clarence. Inaramid amin ti doktoryo. Ngem kaskasdi a saanda a naisalbar ti amayo. Busyak ngamin, isu a diak nakaumay a dagus. Kanayonnakayo a padpadaanan. Kanayonna a damagen no kaanokayo kano a sumarungkar. Oh, adda kadi imbilinna? Diak ngamin namnamaen a mapasamak daytoy. Kunak no makarecover pay ni Papa. Awan met ti nadakdakamatna, sir. Ngem manipud saankayon a simmarsarungkar, kanayonen a naliday ni Papayo. Dita metten a nakarkaro a kimmapsut. Kasla ammonan ti mapasamak. Isu a kanayonnakayo a segseggaan a sumangpet. Sabagay, lakayen ni Papa. Talaga siguro nga agpatingga laengen dita ti biagna. Sir Clarence? Iya, adu ti nasken nga asikasuak gapu iti ipupusay ni Papa. Isu a kiddawek a dakayo pay la koma ti makaammo iti lamayna. Ammok a nalpas koman ti trabahoyo ta pimmusayen ti amak. Ngem kiddawek pay ti serbisioyo. Ammoyo met nga agmaymaysaak laeng. Isu a makaammokayo pay la koma ditoy, kabayatan nga as-asikasuek dagiti nasken a maasikaso. Ania met ni Sir Clarence? Kasla awan aniamanna kenkuana ti ipupusay ni papana. Wen ngarud, dina la ammo no kasano kasakit ti marikrikna ni Sir Arnaldo tunggal malagipna ti anakna. Ngarud a, data ti makaammo, ta data ket ngarud ti nakaimatang iti amin. Kaasi met ni Sir Arnaldo. Agingga iti maudi nga angesna, tinagan ni Sir Clarence ti dakdakamatenna. Ngem dinan nauray. Kasano met ngamin, girl? Uray no kanayon nga iyawagta ken ni Sir Clarence ti kasasaad ni papana, kasla awan aniamanna kenkuana. Talaga nga intaleknan kadata ti amin. Ta manipud iti nakastrektan kas caregiver ti amana, saanen a pulos a nagsubli ditoy Baguio a mangsarungkar koma ken ni Sir Arnaldo. Ita man laengen a nagawid ditoy, no kaano a malamlamayanen ti amana. Wen ngarud, nagrigat gayam ti kastoy. Nagsakit a riknaen ti maysa a nagannak nga awan ti anakna iti kanito a kasapulanna daytoy. Ay na, talaga a kasta ti dadduma nga annak, girl. Gapu ta baketen wenno lakayen dagiti nagannakda, kasla awan aniamanan kadakuada nga uray ania pay ti pagbambanagan ti dadakkelda. Ay, dayta ti pagdandanagak unay, Jan. Mabutengak a mapasamak ken ni Nanang ti kasta. Diak kayat a panawannak ti inak. Diak kayat. Diak nalapdan ti nagladingit iti nakana idi pimmusay ni Sir Arnaldo, Manang Emmy. Naimatangak ngamin ti nalaus a kinalidayna kadagidi naudi nga aldawna ditoy lubong. Kada aldaw idi sibibiag pay, kanayon a damagenna kadakami no kaano a sumangpet ni Sir Clarence nga anakna. Kanayon met nga awaganmi ti anakna, ngem dimi mapilit nga agawid iti balayda iti siudad ti Baguio tapno sarungkaranna koma ti amana. Basta ti kanayonna nga isungbat kadakami, saanmi kano a baybay-an ti amana, ta baybayadannakami met iti husto. Gapu kadagita a naimatangak idi sibibiag pay daydi Sir Arnaldo, ad-adda metten a naglidayak, Ta diak maliklikan a panunoten ti maipapan iti kasasaadmi iti inak. Kas kiddaw ni Sir Clarence, Manang, nagtalinaedkami iti pagtaenganda, agingga iti naitabon ti pimmusay nga amana, ta dakami laeng ti kaduana a nangasikaso iti pannakalamay daydi Sir Arnaldo. Apaman a naitabon ti amana, intedna metten ti sueldomi ket nagsublin a dagus idiay Davao. Girl, ania ngay ti planom ita? No siak, agsapulak manen iti sabali a pagtrabahuak a. Isu a sapay la koma ta adda a dagus ti agkasapulan iti caregiver tapno makastrekak met a dagus. Diak kayat ti mabakante iti mabayag ta sayang ti matgedak. Siak, nakaikeddengakon. Agawidak laengen iti lugarmi. Kasta kadi iya? Sayang met, mamatiak nga adu ti agkasapulan iti caregiver ditoy Baguio, a. Sigurado a makastrekta a dagus iti sabali nga agkasapulan iti serbisiota. Ay, diak ammo dian. Ngem, kasla siak ti nangrikna unay iti kaawanan daydi Sir Arnaldo. Makariknaak iti napalaus a liday. Ala, talagang apektadoka la unay iti napasamak iti pasienteta, ania? Diak ilibak dayta. Malaglagipko a kanayon ni Nanang. Baketen, ket diak kayat nga adda mapasamak kenkuana nga awanak iti sibayna. Ket kasano ngarud? Agsapulka laengen iti pagtrabahuam idiay lugaryo? Wen, tapno mabantayak pay ni Nanang. Agsalog metten ti pigsana. Ita a kasapulanna ti panangtaripatok kenkuana. Uray anian a kita ti trabaho ti mastrekak idiay lugarmi, uray saanen a mainaig iti kina-caregiverko. Ti napateg, addaak laeng iti sibay ti inak. Sige. Adda kenka no kasta ti desisionmo, girl. Isuna laeng ta maikawak la ketdi no adayokan. Nabayag a nagkaduata a nagserbi iti daydi Sir Arnaldo. Ita, agsinata metten. Sapay nagadayo ti lugaryo. Dika agdanag. Kanayonakto nga ag-video call tapno kasla addaak latta iti asideg. Ammom met nga imbilangkan a kabsatko, Jan. Ay, naiya. Ita pay laeng, kailiwkan. Good luck kenka, ha? Ammok a dinaka baybay-an ti Dios, ta nasayaat met ti panggepmo iti panagsublimon idiay lugaryo. Diosko, itay pay nga aw-awagak ni Nanang, ngem di met la sumungbaten. Diosko, pangaasim koma. Diak la ketdi kabaelan, no. Hello, anakko. Naimbag ta nakaawagka. Kumustakan ngay? Nanang, apay a nagbayag a sinungbatanyo ti awagko? Ay, pasensiakan. Addaak ngamin idiay banio itay. Ay, kunak la ketdi no anian ti napasamak. Nanang, agawidakon dita lugartayo. Ha? Apay ngay, anakko? Kasanon ti trabahom dita Baguio? Naliday a damag, Nanang. Awanen ni Sir Arnaldo. Aya, ay, unayen. Sapay la koma ta agulimeken ti kararuana. Dika kadin agtrabaho iti sabali dita Baguio, iya? Saanen, Nanang. Agsapulak laengen dita lugartayo iti mabalinko a pagtrabahuan. Ay, apay ngay, anakko? Kailala ti oportunidadmo dita. Amangan no awan mastrekam ditoy a kas iti trabahom dita. Saan a balen, Nanang. Basta diakon itulok a panawankayo nga agmaymaysa dita lugartayo. Ni, saanak met nga agmaymaysa ditoy, anakko. Agnaedak met ditoy ayan da manongmo no addaka iti sabali a lugar nga agtrabtrabaho. Uray pay. Ammok a saankayo met la a komportable la unay iti pannakipagnaedyo kadakuada. Ta mababainkayo ken ni Ipag. Pudno dayta, ngem nasingpet met ni ipagmo. Ngem, agurayka man, anakko. Apay a kellaat a nagbaliw ti pangngeddengmo? Idinto ta ammok a kayatmo la unay ti makaala iti experience-mo, ta kayatmo ti maka-abroad, saan aya? Pudno dayta, Nanang. Ngem iti nakitak a situasion daydi Sir Arnaldo ditoy, diak kayat a maipadakayo kenkuana. Ania? Diak kayat nga addanto pagbabawiak, Nanang. Isu nga agawidakon dita lugartayo. Kabaelak ti aniaman a kita ti trabaho. Basta addaak iti dennayo. Talaga nga impaypaysom ti imbagam nga agawidkan, anakko. Wen, Nanang, diak kayaten ti mayadayo kadakayo. Saankayon a panawan. Saannak met a pinanawan ket napanka iti sabali a lugar tapno agtrabahoka. Kasla ngamin naawananak iti oras para kadakayo. Ti napateg, nagsublikan, anakko. Mabutengak ngamin nga amangan no dumtengto ti aldaw a sumangpetak, ngem saankayon a masangpetan. Isu a napanunotmon ti nagawid. Wen, Nanang, nakaamirisak. Pudno a napateg kaniak ti makaala iti umdas nga experience para iti arapaapko a makapan iti ballasiw taaw. Ngem kabaelak nga itantan pay laeng dayta, Nanang. Para kadakayo. Ha? Ni Jan ti umaw-awag. Hello, Jan! Hello, girl! Kumustaka? Ay na, Jan, maragsakanak ta immawagka. Kumustaka ngay? Sika ngarud ti kumkumusta, girl. Isu nga inawaganka. O, ania ngay? Kumustaka dita lugaryo? Kumusta ni Mother? Nasayaat met. Ipappapasko a ti iliwko kenkuana. Sakbay nga agbirokak iti trabahok ditoy. Ket sika ngay, kumustakan? Ay na, girl. Addan baro a pasientek. Inrekomendanak a caregiver ti maysa a gayyemko ditoy. Ket ammom, kasla met laeng iti daydi Sir Arnaldo. Isu ngarud a kellaat a nalagipka. Naimbag man ta addan trabahom. Maragsakanak para kenka. Mas naragragsakak para kenka, girl. Ta natungpalen ti panggepmo a makadennam ni nanangmo. Agyamanak. Ammom, kaslaak naparutan iti siit idi makitak a nasalun-at a nasangpetak ni Nanang. Saan a kas iti napasamak idi nagawid ni Sir Clarence. Madaman a malamlamayan daydi Sir Arnaldo nga amana. Ay na, lipatemon daydiay. Sabalika, sabali ni Sir Clarence. Ag-move on ka. Nalagipko laeng met a. Sika met ngamin. Kunam a kas met la iti daydi Sir Arnaldo ti pasientem ita. Ket agpayso met ngamin. Basta agannatka a kanayon, ha? Ken good luck kenka. Sapay la koma ta makasapulka metten iti trabahom dita lugaryo. Agyamanak manen. Uray sika, agannadka met a kanayon dita. Anakko, rabiin ngem addaka pay a nakatugaw ditoy sirok ti mangga. Rikriknaak ngamin ti presko a pul-oy ti angin ken ti kinaulimek ti aglawlaw, Nanang. Ah, iya. Kastoy met laeng iti nagtrabahoak idi idiay Baguio. Naulimek ti aglawlaw, ngem kasla adda kurang. Saan a kas ditoy a makapasalibukag iti rikna. Addaka ngaminen iti lugar a nakairuamam, anakko. Agpayso dayta, Nanang. Sabali a talaga no addaka iti denna dagiti ipatpategmo iti biag. Agyamanak met, anakko, ta kanayonmo a panunoten ti kasasaadko. Rumbeng laeng, Nanang. Isu ngarud nga agtrabtrabahoak para kadakayo. Ammoyo, Nanang, arapaapko met ti mangipatakder iti home care iti masakbayan. Nay, mayat man dayta a napanunotmo, anakko. Para daytoy kadagiti nataengan, dagiti awan pamiliada a mangtartaripato kadakuada. Ay, talaga, nagsayaatka a tao, anakko. Agingga iti arapaapmo, adda latta nasayaat a panggepmo. Ket ipanpannakkelka unay, anak. Agyamanak, Nanang. Talaga ngamin nga adu ti nasursurok iti panagbalinko a caregiver daydi Sir Arnaldo. Ad-adda a naawatak ti rikna dagiti natataengan nga agmaymaysa laengen. Ken ti kapatgan a nasursurok, Nanang, napatpateg nga amang ti panawen a maipaay iti ipatpateg iti biag, ngem ti kuarta wenno kinabaknang. Awan gayam ti serbi ti kinabaknang no maikumpara iti oras wenno panawen a maipaay iti ipatpateg iti biag. Ket dayta ti kayatko a maipaayto kadagiti natataengan a nabaybay-an no bilang matungpalko ti arapaapko. Dayta ti inkarik iti bagik, Nanang. Diak ammo no umayonka iti panirigak ita iti biag, Manang Emmy, a napatpateg ti panawen wenno oras a maipaay iti ipatpateg iti biag ngem ti kinabaknang. Dayta ngamin ti nasursurok iti panagbalinko a caregiver daydi Sir Arnaldo. Nakitak ti situasionna. Pudno nga adda kabaelanda iti biag. Nabaknangda. Maipaay amin ni Sir Clarence ti kasapulan daydi amana. Kabaelanna ti agbayad iti uray mano a babaonen kas kada caregiver, ngem pulos a dina naparagsak daydi Sir Arnaldo. Nalabit a simple laeng ti adal a maibati ti pakasaritaak, ngem namnamaek nga umukuok daytoy iti kaunggan dagiti naayat a dumdumngeg. Agyamanak, Manang. Toy pagayammo, Iya. Pagayam nga Iya, husto ka. Simple laeng ti mensahe ti pakasaritaam. Ngem isu ti kapatgan a mensahe para iti amin a nagannak. Ket Ket ayonak ti nakunam, pagayamko. Napatpateg ti oras wenno panawen a maipaay para iti ipatpateg iti biag, ngem ti kinabaknang kas napaneknekan ti inka insalaysay. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti Tugot iti Dana ti Biag. Dinto